Where are you coming from? Ah, Papa, why are you so angry? Dikachi was here earlier, so I went to see him off. Yes. I know he has to be a boy. Why do you always like to be with men? Eh? Quench that fire on your waist. Quench it. Papa, what's the meaning of all this now? What's wrong in me seeing Kachi off? Why would you see him off? Are you a dog? Eh? That boy is good. I have been mentoring him for long. Please do not spoil him for me. Do not spoil him. Hold your daughter. Eh? Tell her to stop taking herself to men. If she makes any other mistake in this house, I will personally butcher her like nama. You know what I can do? Nai, take it easy. Take it easy. Jiri nwayọ. There will be no other mistake. Just hold her. Nah, just hold her. Soma, you keep anything for my house? Na him be say no be you now. No worry, no worry, no worry, no worry. So who keep this money? Person wey no go school na-afụkwa ncha n'anya o. Ị ma na onye na-agalo school na-afụkwa ịwa n'anya n'oyi. Maka na o nwela ndụ, such a person e no get him out. Ndị mmadụ na-anaghị ife n'ike o. Chei, person wey no go school na-afụkwa ncha n'anya nụ. Chei, onye na-agalo school na-afụkwa ịwa n'anya o. Chei, maka na o nwela ọnụ, such a person e no get him out o. Ai, ndị mmadụ na-anaghị ife n'ike nụ. Ai. Papa, we want to ask you one simple question. I hope it's not going to be one of your useless questions. No, this one is useful. It's a very useful question. Okay. Okay. Shoot. Papa. Chima and myself, eh? We have been thinking lately. And we have decided to ask you if you are happy the way we loiter around this village. Obi ọ dị gị mma? The way we hang around. In the morning, we just go out and be hanging around. Are you happy with it? Just answer us yes or no. You see, when you said you were going to ask me a question, I knew it was going to be one of your empty questions. Yes, because your lives have been nothing but empty. all this while. Empty lives. Papa, thank God you noticed. Thank God that you noticed that our lives have been empty. That's why we are here. You see that empty life? Fill it up. Okay. Gbajuo ya n'ọnụ ka ọ na-awụfu awụfu. Because we are tired of being empty, Papa. Ọ kọla anyị n'alụ. This thing na trap. If I tell somebody about the money, e dey dangerous. Eh? Wetin I go do now? If I take am to police, they go say make they share am. Eh? If I comot for there, they go share am. God, let this money no put me for trouble o. Please, make e no put me for trouble. Wetin I go do? Excuse me. Listen, if you are asking me to give you more money, money, yeah, it's not possible though, because there's no money. Papa, everybody knows that you don't have money. Your poverty is speaking volumes. Papa, we are not here for your money. We are here for the portions of lands. We all know that the ones you have been selling belongs to your brother. Papa, we know that you have not even touched your own lands. So anyị bịa kịta, ka anyị disvirgin all your lands. Ka anyị lepịa ya. That's why we are here. The gods forbid. That's a percentage. Hey! Hey! May the gods forbid. Gods of our land forbid. Wait. Sell my own land? Yeah! It's not possible. Listen, I have given you boys more than 25 million naira. 25 million naira. All proceeds from my brother's lands. And what did you do with the money? You go to the city, squander the money on the wastes of ụmụ ashawo. Yes. You squander the money, you and your prostitutes. At the end of the day, you come back to demand for more money. Listen, if you are asking me to sell my own lands, my own lands, and give you the money, yeah, that is not possible. It's not going to happen. So, Papa, what you're saying now is that you're happy the way we run around this village now. You're happy the way we hang around this village doing nothing. You're happy about it now. The village is so big now. The village is big and wide enough to contain anybody. You can loiter around. Eh? Mama Nkechi's joint is there. Eh? Mama Chukwu's joint is in the other side. You eat your pepper soup and the other side, the other young man just opened the. Papa, what are you even saying? The 25 million you're talking about you gave us, we went to the city and invested the money in a business, and it went down somehow. Besides, it's not even your money. It's the money you got from the lands and properties of your brother. You've not given us anything from you as our father, father to son. You know, you've not given us anything. Hold on. I understand what you're saying. Yeah. You take the money, went into the city and invested the money. Yes, oh, no, very good business. Oh. Good. Very, very good business. Oh, somehow. I know. What is that good business? You invested the money in the business of the waste of ụmụ ashawo. Prostitutes. Eh? You invested the money in the waste of prostitutes. Ụmụ ashawo. That is where you invest. And let me tell you something. Nothing, no money, there's no investment you put in the waste of prostitutes that can yield any returns. It is not possible. Absolutely impossible. That is what. Experience. He's talking from experience. Yes, now. Ọ na-ekwu ife a, ife eme gị ya. So you are an authority when it comes to investing on ụmụ ashawo. We are selling those lands. Let me tell you something. Papa, we think you can never ever sell any of my land. It's not possible. You think we don't know that when you went to the city, you also spent your brother's money? We are aware. When you go to abroad, all those times you were eating your brother's money, selling his companies. What did you do with the money? You that even went to abroad, we only went to the city. You went to abroad with your brother's money. What did you come back with, Papa? It's 225 million. You're here saying you 25 million, 25 million. Like you can never sell any of my land. Papa, Papa, you're talking about our own 25 million. Again, if you think I'm going to sell my own lands, my own portion of lands, I'll give you the money. Yeah. Think again, because it's not going to happen. Ah! Papa! Not going to happen. Papa! Deka! Hey, hey! Deka, my man! Come, come. If na drink, make you go. I no get any drink for here. Which kind nonsense talk be that one? I don tell you, I no get drink at all, at all. You go just go. Which kind rubbish talk be that one? See, guy, I bring better news come here, come give you one heavy, big news. I no know if you go like am or you no go like am. Wetin be the good news? Make you talk am, 'cause me, I dey comot now, now, now. I didn't say e good as you come. You get anything wey you bring for here, make I keep for you? Wetin be that? Wetin be that? Na me say no be you na. So talk, wetin be the news wey you carry come? Check am out. Wetin be this? Carry am na, hold am make you see. You go see the name wey dey write there. My oga daughter. She don go. Confirm, check the date, everything don dey. You are invited o. Check am na, open am, you go see am. See as the invitation fresh. Chara chara. They don put date o. And you are invited. Ah ah. You wan begin cry? Guy, just wash your best clothes that day dey come. Abeg, rice, stew, everything plenty. No go dey house o. Come o, make you enjoy yourself. My man, finally, finally, you now have her to yourself. Oh yes, we did it, my bro. One me. Thank you so much. I'm happy for you. Thank you. Well, I really appreciate you. You really tried for me. God bless you, bro. Come on, man, it's nothing. Eh? I know you would do better if I was the one getting married. I'll be taking her to Paris for 1 month honeymoon. Wow. That is huge. Anyway, don't forget to buy my things while coming back. I won't forget. I'll get it, don't worry. Bring am. What do you get for you? So what do I offer you? You know me now. Anything, anything. Anything is fine. Anything. Chai, person wey no go school na-afụkwa ncha n'anya nụ. Chai, onye na-agalo school na-afụkwa iwe n'anya o. Chai, maka na o nwere ọnụ, such a person e no get him mouth o. Ai, ndị mmadụ na-ana ya ife n'ike nụ. Ai, it is understandable to be poor. It is understandable to be illiterate. But poverty plus illiterate, yo. Wahala dey. Mana omegbu ụmụ ogbenye chetakwa na efi na-enwere ọdụ n'enu ụwa nọ na chi ya na-achụlụ ijiji yo. Oh, ai, person wey no go school na-afụkwa ncha n'anya o. I knew you wanted some firewood, so I got you some. Thank you. Is that enough to help you forget about Flora? I no sure me I go fit forget about her. You can. If I was able to move on, you too can. It's just for you to believe within yourself that you can. For weeks now, you've not gone to work. That's a sign of a weak man. I no weak, yo. It doesn't show strength either. You're telling them that they have taken away your life. Nobody take away my life, oh. Na Just my feelings, e dey down. I no know if to go front or to go back. I just dey powerless. Dekachi, the way to handle emotional pain is to work hard. Okay, let's take me as an example. When I was pregnant, I knew my parents wasn't going to pay my school fees again. I shut myself out of this world. I started a job even with the pregnancy. I worked harder just to see myself through school. When I gave birth to my child, I still kept working so that I can take care of him. So you can do better. After all this, the rest is history. Bro, you see that land wey Papa dey hold with him two hands? That land belongs to us. Yeah, that's true. Me, I'm aware of that. Papa is just being unnecessarily wicked. Possessing our possessions for no just reason. What sort of a man is he? See, Papa must give us what belongs to us. If he no wan do am jejely, we will take it by force. Ọfụzi ya na-akpọ violence. Nya, violence. Chima, I understand what you're saying, but the part that I don't understand is we take it by. I We don't now. Ọ bụla mụ na gị. See, let me tell you something. The way I'm seeing Papa, Papa loves his properties more than he value our lives. Papa will just bring out his den gun and shoot anybody that tampers with any of his properties. So let's just don't include me in any of we tamper with any Bro, Papa. But sometimes I go dey reason, omo, you be man. Ah ah, man no go do anything now. Wetin be your own now? Grow some balls, man. Yeah, I Which one have is balls Papa, already. Papa, I can't grow another one. See, Papa, his den gun is still working. Papa no get money to buy bullet. Forget that thing. That gun na decoration for him hand. I know what I'm saying. Oh. Please don't include me in any plan that you have to touch any of Papa's lands. But in case you succeed, No wahala na. No, you will not leave me there. You go build your house for air. You should be very careful about anything concerning Papa's land. Abeg, get out. Oi, oh, I, she have an addiction. She have an addiction. She can't live with it. It's obvious that she can't deal with it. Oh, she have an addiction. It's a chronic habit. Can't leave it alone. Boy, she got the addiction. She can't leave it alone. So what is the remedy to her predicament? Ah, she is an What are you doing with that bag? Whose bag is this? Don't make me believe the impossible. Whose bag is this? Flora, answer me before I go mad. Whose bag is this? It's mine. I understand. The bag belongs to you. I'm talking about the content. The content inside the bag. Had drugs inside the bag. How come about it? Who owns it? Who owns the drugs? Flora. Okay, please. Tell me the truth. What are you doing with so much drugs? Okay. Do you do drugs? Yes. She have an addiction. It's a chronic habit, can't leave it alone. Boy, she got the addiction. She can't leave it alone. So what is the remedy to her predicament? Ah, she is an angel, and she got a very good heart. But she got a habit that ruins her personality. That is where we have the problem. What happened? What is the problem? I knew it. You knew what? I knew that there was something not normal about that girl. What girl? Flora and her husband cancelled their trip to Paris. Why? Let me ask you a question. Are you aware that Flora does drugs? What? Drugs? Flora? Hey! No, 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 no. No. No, honey, don't say that, please. You know it is not possible. If I didn't see it with my two eyes, I would have said it's not possible. God, someone should wake me up from this nightmare. Can you just stop sounding as if you've not seen a girl do drugs? Brian, come off it. You are more exposed than this. Hold on. So you don't see anything wrong with it? That my wife is doing drugs? God, I'm dead. Okay. Since you don't see anything wrong with it, why didn't you tell me about this? Why didn't you do it in my presence? You knew I would not like it, yet you cowed and deceived me into getting married to you. No, I didn't do that. That wasn't what I did. Brian, where are you going? Can you calm down and let us settle this amicably? What do you want us to settle? How do we settle this? Listen, this drug thing is not bad, though. It's not as terrible as you think. I want you to see reasons with me. Wait, yeah, hey, wait. How do we settle this? Go straight to the point. I don't have time for all this nonsense. How do we settle this? Will you stop it? Hey, no. You know that's not possible. The worst part of it is that she said she can't stop it. It is not easy to stop taking drugs, especially when one is already addicted to it. It's not easy at all. Kevin, how did we get here? I just can't explain. Can't explain, no. Hey. I don't smoke common cigarette. You were the one that made me to be taking little alcohol, and you know it, right? I know it. I know. Now I ended up with a drunk, not just a drunk, a drug addict. I don't know. I don't know. I'm confused. And he said I should keep quiet. He said I should manage it. How come? How come? I ask again, Kelvin. How did we get here? No, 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 no. It's not we that get here. It is you who found her and say you want to marry her, not me. So you should be asking yourself that question. How did I get here? Not we. They are so big. God dey bless me nyafu nyafu o. I catch big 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 fish. And you be blessing o. Since you come, I catch fish. I turn my net, fish enter. I turn on the other side, the fish, plenty fishes enter. Dekashi, I think I have a business idea. I need to talk to you about it. Oh, no, see, give me, make we sit down and talk. 'Cause me, I want wetin go bring money o. Business wey go bring money. Tell me. Dekashi, when I was in Enugu, I discovered a lot of people like fish. When I moved to Ozubulu, it was as if the whole of Anambra State is the headquarter of fish consumers. They like fish a lot that they can travel far and wide just to get fish. So I'm thinking if you can do this fish farming in a very large scale. You know say this our business na luck o. Na luck. Sometimes e go stream, e throw net, e catch crayfish. Sometimes e throw, e catch, so that's why me I like I concoction farm produce and fish. Okay. So if I no get money from fish, na I get money from farm produce. Oh. It's okay, Kashi. Why not I take you to someone that will train you on how to do this fish farming thing very well, since you already have a good idea on how to do fishing. That way, in no time, you will become a successful fish farmer. That one good o. But you know, I no go there. No money. You know, to train you on it is not going to cost much. The only problem we're going to have here now is after the training, how to start it up. But just learn it first. That is the most important thing. Flora, you mean you've been doing drugs all this while? Right under my nose. And I didn't catch a whiff of it? Daddy, this is not why we are here. Oh. So what I'm saying now is not important, right? Okay, tell me. Why are you here? Daddy, my husband is so mad at me. I want you to please help me tell him that I haven't been a bad girl. I have been working in your company and you can attest to my efficiency. I've been a good girl, even here at home. You and Mom can attest to that too. I don't seem to get you. Now, what are you trying to drive at? Daddy, I want you to let him know that I can be a good wife despite doing drugs. Shut up your mouth. Your word stinks. The only crime we've committed was sending you abroad to further your education. And what did you come back with? A bag full of hard drugs. Oh. Mom, you say that to me? Oh my God. Mom, you shatter me. I went abroad and studied so hard. I came back with good grades. In 1 month, I have been working in that company. The company has recorded more sales than it has ever done in the past years. After all my efforts, this is what I get. Heartbreaking words from you, Mom. Dad, I am so disappointed. Hey. Father, do you see that? Hey! See what? What do you suggest I do? Huh? Anyway, young man, take your wife and go home, while my wife and I try to figure out what to do under the circumstance. Is that all you have to say, sir? I should take her home? Hey, what do I tell my mother? Huh? Kee-nke-m-ga akọrọ mom. You want me to tell you? Go home. Travel down to the village to see your mom. Tell her that you were infatuated with a woman to the extent that you rushed into marrying her without carrying out due diligence. Excuse me, sir. You are excused. Everything don ready. I don sabi everything wey the man he teach me. Now I don sabi how they dey dig pond. Okay. Pond. Okay, okay, okay. I don sabi how to put water inside. Him tell me where I go fit buy those small, small, Small fish, okay. fish. He say na fingers things. Him call am Fingering. Fingering. Okay. Where I go buy am. So I don sabi am. Even the food wey they go dey eat every day, they go dey grow, grow, grow. And him say 2 months, 3 months, the fish don big, he sell it, he do turnover. He give them, he show me the food sef. He tell me how much they sell it. Oh, okay. So what's left now? Na money, money I use start. 'Cause he say I go dig pond. I do pipe, put water inside. Then I buy Fingering. fingerings. Then I buy food. So na money I use. Na you start. So, how much are you looking at? Talk 300, 400,000. Wow, that's huge. Oh, huge. That's huge. How do you intend to raise such amount of money? I don't know. I think nothing come my head. So me, I say I no steal now. I go start the one I do before. I could save, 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 save. Or God dey send me person support. Na im be a prayer now. If somebody come support, I start because me, I no wan dey like this at all, at all o. I go do something now. Dikachi, everything is not all about prayers. It's not prayer, prayer, prayer. No. Sometimes you need to take a bold step. Look for a way to raise the money. You can borrow from somewhere. Somewhere, borrow from Anyafoka. Anyafoka dey wey dey charge. You mean demurrage? Demurrage. It times How long? 3 months. If the money is too much now, I no borrow. You see, even if you take a loan from the bank, you're still going to pay all that, including tax. So you just need to think of something. This business is going to help you. You're going to benefit a lot from this business. I can see it. So just don't sit here and say prayers. Yes, when we get the money, we'll now pray for God to help us perfect it. I no go thief, man. I no go thief. I get in people as surprise now. Money, money, but and I hear what you talk o. No. No. 1 million naira. It's now 5 months since I see this money for this house. Nobody come say na me keep am o, or you see money. How long e go remain here? Huh? Should I wait? Make I wait. See if person wey get the money go come one day. Eh? Oh, it's better make I borrow am myself, use am put for business. Maybe by owner go remember say I keep money o. That time I go don save enough money from am. Na wetin I go do o. But if you come put am for business now, the person go now come tomorrow say na me keep the money. Wetin? Stop, stop, babe, stop. You irritate me. Yes. Can't you perceive the smell that comes out from your mouth? Stupid marijuana odor and other godforsaken useless smells. I am tired of it. Please. Please, leave me alone. Leave me alone. Brian, you look me in the eye and say that I irritate you? That I stink? Oh, so I am no longer good enough for you. Well, all I will tell you is to stop doing drugs. Flora, stop doing drugs! So what? What is the remedy to her predicament? Ah, she is an angel, and she got a very good heart. But she got a habit that ruins her personality. That is where we have the problem. But all she need is love, and all she need is care. Oi, something to hold on to and let go her addiction. She can live with it. It's obvious that she Who are you? Who are you? Papa, why you dey shiver now? Cold dey catch you? No. Listen, as it stands now, this is the end of the road for you. Please, please, don't end my road for me. It's just beginning. You have only one lifeline. Eh? And we are not here for games. Hey, please, what is it? What do you want? Make I sing this song for you. Sign this paper or you die. Eh? Paper. Oh, wait, wait, please, don't shoot me. Don't, please, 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 please. Yeah, fire in there. You don't want sign am. Sign this thing, man, comot here. What? Where will I sign? Hey. Hey. Papa, shoot this man leg now. Please, yeah, okay. Yeah. Papa, why your hand dey shake now? Cold dey catch you? I hope it's not what I'm thinking. Eh? Hey! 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 Who are you? Who are you and what are you doing on my land? Who are you? Sorry, sir. I bought this land last week. I paid for it. So I'm Which land? My land belongs to you. You paid for which land? To who? Sir, to your children. My children? Yes, sir. You know my children? Yes, we used to be schoolmates. Schoolmates? Yes, sir. And you paid them for this land? Sir, your signature are on the documents. My signature? Yes, sir. On the documents? Yes, sir. Hey! Hey! These children have killed me. These children have killed me. They have killed me! Eh? I signed four different documents. Hey! My four plots of land. My four plots of land. Hey! Where are they? These children. Hey! I am dead. I am dead and finished. Hey! Come, you. Hey! Hey, wait. Hey! Wait, go, go. Hey! My, All this place. Na your money go plenty. No, I go watch am. Hey! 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 Who are you? What are you doing on my land? Eh? Can't you see the plots I've wanted? I want to build a big hotel here. What are you doing on my land? Now, your son came to me this morning telling me that you're very sick, that they need to take you to the hospital now. It is your father that is very sick and needs to be taken to the hospital. What are you talking about? Eh? Me? Do I look sick to you? Do I look like someone who is ill? They came to me now, they said that you are dying, that I should help them to buy this land. So I bought the land now. Hey, wait. I hope you have not paid them. They came to me this morning that the matter is very urgent, that they need this money. So I have to pay them the money. I give them 2 million naira this morning. Hey! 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 Yeah. Don't die in my land, though. Hey! Don't die this land. Hey! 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 Call me a master planner. Master planner. Call me a master planner. Chima the master planner. Sụọ ya n'Igbo. Kpọọ m onye nhazi. Onye nhazi. Kpọọ m onye nhazi. Onye nhazi. Nwanne, overnight. Nna agwa gị. Anyị ebutego ike. Ọsọ oke. We are millionaires. Ọsọ oke izu ọgụ. Ha! Hey, see, like this now, we just start spending money like criminal. I will know. We start spending money like criminals. We go paint this town blue, red, green. Nah, man, n'obodo a. We will not spend this money in this village now. This village is too small for this money. I go obodo ọkụ. Let's go to the city. Ka anyị jee rie ego a na city. City we go. Nwanne! City we go. Call me a master planner. Master planner. Anyị ebutego ike. Maka na 10% anyị ka mpa anyị ji were na-egwuregwu like this. Our own 10%. Eji 10% mmadụ egwu egwu. Iche ịnụ ụda egbe ndị nsọ. Ụda egbe ndị nsọ, brother. Mpa ya anụgo ụda egbe ndị nsọ. Ha! Nwanne, we move. Nna, nekwa ego, nna, ego, nekwa ego a na-anya. Get another one, another one, another one, another one, another one, another one for you. Hi! That was thoughtful of you. Eh? But we were not friends. You hid all these things from me since that time. No talk like that now. If you no friends, I no go carry you come for here now. Yeah. I go do am. So wetin be my share? What's my share? Nobody, I get you for mind. Eh. Dey there now. So what? You see, this one. Okay. Next month, I go sell am. This one now. This one will be, I go give you 100 fish. 100 fishes? For me? 100 fish. The big ones, so. Okay. Big, big ones wey go dey lay egg. Yeah. I go give you food. Food you go dey give them. Hi! The 100 fishes. Now I go give you pond for that place. One vacant, one pond for there. I go tell you. Make you no come my side, yo. And make you no chop am. You know say you like fish. Ma atakwa. You like fish, yeah, yeah. Ma atakwa, I'm telling you. No, in this business, you know, you go cut your long throat, oh. Yeah. You go dey give am food, dey change the water. Make sure say the water e dey clean. You give am food. You know time to harvest. Yeah. Time to harvest. You know, you sell it. So no barbecue. I no go chop barbecue. I no chop pepper soup with agidi. Wait, I get fish for here now. Eh, fish? I get dry fish. You have fish? You use palm wine before that. Hi, hi, hi. Yeah. So, This one na 2 weeks. 2 weeks. Hi. Wait, so this is the feed. Yeah. This one, the big, big one wey dey for that one. The food dey big. This one na small, small. Okay, there are different feed. She can live with it. It's obvious that she can deal with it. Oh, she have an addiction. It's a chronic habit. Can leave it alone. Boy, she got the addiction. She can't leave it alone. So what is the remedy to her predicament? Ah, she is an angel, and she got a very good heart. But she got a habit that ruins her personality. That is where we have the problem. But all she need is love, and all she need is care. Oi, something to hold on to and let go her addiction. She can live with it. It's obvious that she can deal with it. Oi, she have an addiction. It's a chronic habit, can leave it alone. Oh, she got the addiction, she can't leave it alone. So what is the remedy to her predicament? Ah, she is an angel, and she got a very good heart. But she got a habit that ruins her personality. That is where we have the problem. But all she need is love, and all she need is care. Oi, something to hold on to and let go her addiction. What is going on here? Flora, answer me, what is going on here? So you had the guts to take these drugs in my sitting room? What if I had walked in with friends? What will I tell them? Oh, she have an addiction. She have an addiction. She can live with it. It's obvious that she can deal with it. Oh, she have an addiction. It's a chronic habit, can leave it alone. Oh, she got the addiction, she can leave it alone. So what is the remedy to her predicament? Ah, she Hey, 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 please, hold on. I do not want you to say love. Don't say love here, bro. I will not show her any form of love. She must stop doing drugs in my house, else I will go physical with her. What is all this? And for your information, I've burnt the bag containing those hard drugs. I burnt all of them. And I'll keep burning them till she leaves my house. Else, she will see. I will skin her alive. Something just flew into my ears. Let me call you back, please. I overheard someone say my bag has been set ablaze. Yes, I burnt the bag containing those hard drugs. What? You heard me loud and clear. Okay, okay. But did you at least bring out the stuff inside before burning the bag? Why will I do that? I burnt everything. And listen, I do not want you to do drugs again in my house. Did you hear what I said? Don't even try it. Else, I'm not into this. Are you aware you just burnt my 5 million naira? Hold on. You spent such amount on hard drugs? Oh. I'm so sorry for you. But let me warn you. I do not want to see any form of hard drugs in my house again. Did you hear what I said? Don't even try it. Else I will send you out of this house. Brian, where is my bag? And please, I'm not ready for this now. Hey, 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 stop, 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 hey! When I wanted to marry, this is not the woman I bargained at all. This is not what I bargained. You see, I told you to take it easy with her, but you didn't listen to me. My father used to tell me that marriage is like a parcel. After marriage, whatever thing you see, you try and manage it. No, no, no. Stop saying that. I will not manage it. Manage what? Let me tell you something. That parcel is not mine. I will, no. Maweawa. I won't try it. Eh? I will not try it. I won't manage something that I know that is not mine. That parcel is not mine. I don't know who owns it. The person should take it, take it, take it. I'm not interested. Oh, that is a lie. It's your parcel. Kevin, please, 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 please be guided. Let me tell you something, eh? That parcel is not mine. That parcel is not mine because how will I go for that kind of girl? Eh? How will I go for that kind of girl? That parcel is not mine. I won't take it. See, at this point in time, the only thing you need now is follow her up with wisdom and prayers. Follow her up with wisdom. Even if I'm King Solomon, bro, I am not going to marry that girl. I can't cope with that girl. I won't conquer her. I married a mad dog. Brian, take it easy. This is your parcel. You are not getting me. It's not my own. Take it. Take it. I should take your own parcel? Take it. Take it. No, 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 that is your own parcel. Take the parcel. No, it's your own. I dash you. You that, you know. Take the parcel. It's your own parcel. I am tired. I don't want the parcel. I don't want. I am not interested. Like, serious? I married a junkie. I married a foolish girl. Let me tell you something. I cannot cope with her. I cannot cope with her. If you know the owner of that parcel, please, with all due respect, go and take the parcel and deliver it to the person. I don't want. Take it, take it, take it, take it. I don't want at all. Let's go out. Let's go out because I'm boiling now and I don't want her in my house. Hey! You need to see her. That girl is a mad dog. That girl is a mad dog. Hey. I'm done because I can go and take your woman. Now let's go out. Enter your car. I see that you don't have any atom of shame in you. Keep on producing babies out of wedlock. And you, Dikachi, if this is the way you will pay me back for all I have done for you, it's all right. It's okay. Eh? Okoma, Anambem. Papa, at least he take us as Obako Bako. So, Mama. Hey, my father will kill me. What? No, no talk like that. He no kill you. Nobody kill you. What am I going to do now? Eh? He talk.